Raja Protatsotru olode Pradhan Montri Borsakor Brahmon. Tare jibba lamba Brahmon hon. Jibba lamba hitte hon? Mane ottonto kutnitik sangadik. Manuj olode sangadik kutnitik, kutnitik hoda hoide. Te ek somoy hi oye, Anando Bhantere jene je proshno gorile de, "Bhante," hotte, hoide, "Buddho do mara gelogoi, tomar siddhanto hi oi pare ekkunu? Mane tumi hi siddhanto grohon guriba?" Te jemon hoide, "Bhante, mui dekkunge hoide jidukkun dhormoguru mara gelak, te dhormoguru mara janar sathe sathe tara hoide dhormo motobad bek hoide dhongso oi jeyegoi. Te tomaro hi edikke obo?" Hoide tumiyo jehetu hoide Buddho mara gelogoi, porinirban prapto olo, tomaro hi ei obosta obo? Anando Bhante, ei proshno uttoran de more. Honna hotte? Borsakor Brahmone hotte. Te Anando Bhante hotte, "Ei Borsakor Brahmon, hoda sun," hotte. "Ibe olode Sombuddher sason," hotte. "Ibe olode Sombuddher sason." Edikke je somosto dhormogurugun, tara je motobattani elo, tara mara janar sathe sathe tara motobattani dhongso oi jeyegoi, tara sijjogun ine mane bag oi jeyondoi. Orthat mane tara olakke hoide ek gurot bannye baj. Je somosto dhormogurugun agon, ek gurot bur bannye baj. Te bur bannye bajcho jekkene hi nang hoide mane duriyan jekke haba jebogoi, bajchun hoide setra betra oi jandoi. Tokon tarar bek setra betra oi jaygoi. Hoide ei Sombuddhor sasonan honodin setra betra no obo. Tumi sinde guri so. Jotodin porjonto ami bhantegune oikkoboddho thebong, totodin porjonto amar sason honodin dhongso no obo. Buddho to nijei hoye, "Are Anando, ei bhantegune judi sason sodhormo rokka goron, hoide sason honodin 5000 bojor noi hoide, honodin porihani no udibo," hoide. Te sutorang ei bhantegunor hi nang hoide mane dayok dayikagunor mane prothom hi nang hoide ek nombor gunan olode hidikke, sangho sukho dukho hoti, sangho sukho dukho upasako sanghena sukho dukho hoti. Sibe olode upasokor ekkan ek nombor gun. Te olode songho somare, songhor mane bhantegunor somare, sugor somare sugi, dugor somare dugi. Turi sedokke onde oi, sibe olode ek nombor upasokor gun. Dui gun olode hi nang hoide dhamma virakkhata hoti. Je upasokkor gun olode dhormo olode te mane odhipoti onei oi thebo. Dhormor odhipoti honna oi thei pare? Dhormor odhipoti, tumi dhormore jekke dharon guriba, sekke tena dhormor odhipoti tumi oi pariba. Dui nombor gun. Tin nombor gun olode hi nang hoide mane je dhormo judi porihani gode, se porihani denei dei, sei dayokkoi, sei upasokkoi tar mon hade, monan hane, se dhormo rokka guribatte. Sedikke gunor odhikari jara obak, tin nombor gunor odhikari obak. Jara hi hoide mane je dayokkune, hi hoide mane tarattun mittha dristi somponno no onei, sommok dristi somponno obak. He, sigun olakke upasokor choturtho nombor gun. Thik ebabe 10chan gun thai. Ebabe 10chan, tui jehetu mastor iyot, te tumi amar giti attiyo, tomar ei hodani no hole ami hene hobong? Ha, hudu hobong, he? Te tumi judi sason judi rokka guribatte sele, tate samano sangbaso hoti, samano mane hi? Soman bhabe mane iye bitoron guriba. Ei ibe ole omuk bhante, ibe ole somuk bhante, omuk bhantere ekkana bej hoj pang, somuk bhantere ekka hoi, tare ekkana iye gorong. Te dayok dayikane je somosto daniyo samogri jini age, sini soman bhabe jate bonton oi para. Ebong iyeno ona usit te karonei ama Parbotto Bhikkhu Songhor ekkan niyom olode je andare hiyongot bidire trai, sei andarot ba bidire sei hi nang hoide hiyongot purohitto sot jebo, somosto daniyo malani sot jebo, sottun oi bitoron obo. Te hi goron, onek somoy hi goron, dayok dayikkune hi goron, songhodan oi jiyegoi, puro pura udi jiyegoi, te hi nang hoide mane se dayokko hi guribo, oi je songhodanor jinissani, dan baksot iya dokkinattun tengaun tara bak guri diba. Te bhanteun hitte agon? Tara bhanteune agonde olode, bhanteune tara jara ongshogrohon gocchon, se ongshogrohon gocche bhanteune tara daniyo samogri tarai bitoron guribakke. Dayokko do dan gocche, te dayokko hitte hi honde sini, sini te hi at babebo sini. Ini gome dale sa puribo tomattun. Tumi sikkito manuj. Te ini judi tumi no jode oi, samano sangbaso mane sekke bojai no thebo. Sekke tumi hi golla? Oi je hi nang hoide soman no gurinei tumi hi nang hoide mane iye golla. Motobad, moto pattokko oi gelo goi sekke. Ei bhantegune jate hono hiju hoi no paron para, oi bhantegune jate hono hiju hoi no paron para, je soman guri jate tomar dristibo jate soman thai, sommak dristi somponno oi.